Sadangkan urang Minang, sayo mangecek, gapuak no urang tu kini yo, Pak. Iyo, ati no sanang. Deh, ibuk tu lah kuruih bana, kini tingga jangek pambaluik tulang sajo lai. Iyo, nyo sadang hamil, lakinyo babini ciek lai. Makan ati je. Onde urang pai baralek ka patang ko, marapulai lah umua 75, anak daro umua 19, baa ko amuahnyo tu, nyo kanai ati je. Jadi hati. Dari mana orang kita mengambil itu? Dari hadis Nabi. "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh manusia ada darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku itu, baik seluruh tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak dia, rusak seluruh tubuh. Ala, ketahuilah, wahiyal qalb, dia hati. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baalah lai NKRI kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Jadi dukun ko nan lah damam. Kito doaan dukun baru ko ndak damam lai. Amin. Ya. Kalau baru dukun kini ko. Ha. Sehat sehendaknyo beliau. Ha. Bab itu, beliau lah tuo lo satahun dari ambo lai. Nan ibo awak indak lo babini. Ni, bapak-bapak ini. Samo nan nasib beliau jo ambo. Ah, mudah-mudahan dapek beliau pendamping hidup. Kalau rancak, beliau tiru se Nabi Ayub. Nabi Ayub kan pisah jo bininyo lo. Iya kan? Ah, bininyo ko mantiko ko, kalau bini Pak Pro ndak. Iya kan? Jadi, Nabi Ayub ko lah sakik, nyo mintak carai. Tak carai. Ah, jadi, sabananyo takana di ambo carai ko, Mak. Tapi ambo takuik, alasan ndak ado, ceh. Tapi kalian alah mamintak, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso dak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah ambo baco. Ambo caraian kalian yo. Tapi kalau lah sampai idah dek kalian mudo dulu, baru cari suami baliak, kecek Nabi Ayub. Jadi, Dayup. Ha, ini. Ya kan? Kironyo Nabi Ayub ko sabar menghadapi penyakit, malah mintak sehat, dak ado doh. Beliau curhat sajo. "Badan saya diserang penyakit, ya Allah. Saya reda menerima ini. Saya mohon jangan lidah dan hati saya dimakan lidah, dimakan ulat. Kalau lidah dan hati dimakan ulat, bagaimana saya zikir lagi, ya Allah? Engkau Zat yang Maha Pengasih dari yang paling kasih." Itu sajo, ndak minta sehat. Ya kan? Ha. Akhirnyo dek sabar Nabi Ayub ko disuruah mandi dek Allah, dirantakan kaki ka tanah, kalua mato aia. Atau diminum saketek, baru nyo minum dek Nabi Ayub, pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Tangga-tangga ulek. Itu ndak doa beliau tu, Pak. Tu ambo se manambah tu mah. Beko jadi masalah lo beko. Ah, kemudian jatuah-jatuah ulek tu, nyo mandi sudah tu, ndak sampai satahun doh. Rancak kuliknyo baliak. Anyo karajonyo kan manggaleh. Anyo manggaleh lo baliak. Baitu nyo manggaleh, lansuang lo pitih ko batino tibo dinyo. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Balipek gando lo untuangnyo baliak, kayo lo Nabi Ayub ko baliak. Ha, kecek bininyo tadi, "Dayup, ndak dapek di kami suami pangganti Uda doh. Maaf sajo, Da, sabananyo kami rawat Uda kutiko sakik, tapi kami lah tarlanjur. Tarimo se kami baliak yo." Nan kecek bininyo tu, bara saba urang Nabi Ayub tu, Bu. Ah, katonyo, Pado mancari jalan baru lo ambo, bialah nan lamo ko se ambo ulang baliak, cek. Tu. Awak lah tuo-tuo ko itu nan ka ditiru, Pak. Jan parabo. Panyabak gala Apak ko duo ko. Palito, lampu untuak manarangi nan mudo tu, ah. Tuo tu, ah, iyo pandapek tu tuo. Ado urang tuo kini, Pak, lah jaleh sumua-sumua timbo, sudahnyo mandi, nyo pacahan timbo ko. Nan mudo nan ka mandi baiko, nyo masuak se ka sumua tu lai. Ah, kato baliau, "Baa kok masuak ang ka sumua?" Iya kan? Timbo lah Apak pacah, jo a kami timbo lai. Jadi, urang palito tuo ko, jan jadi gaek pamacah timbo ndak. Ha. Jadi contohlah dek nan mudo-mudo. Lai tadanga dek Apak tu. Nan kito hormati Bapak Camat, Bapak RW, Bapak RT teristimewa, adik saya mantan wali kota, yang semenjaknyo kuliah di Padang tu lah nyo iriang-iriangan ambo wirid. Duo kali jadi bupati di Kerinci. Beliau Bapak Edi Rozal yang sekarang berada bersama dengan kita. Terima kasih kita ucapkan ke beliau. Ndak lupo beliau jo Padang Panjang. Selamat datang, Pak. Mudah-mudahan selalu sehat walafiat. Ambo salamo beliau jadi bupati periode kaduo, ah, tu beliau undang ambo ka Sungai Panuah. Karinci jo Sungai Panuah, lalunyo ka Padang Aro, tataplah paliaro iman taguah, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Tu sabanta ko, sajo den karang tu mah. Nan kami hormati Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami mintak tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek santiangnyo Bundo Kanduang ko, Pak. Satitiak minyak di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ha, tu hebatnyo. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang saminangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Jan apak tingga-tingga baliau nak. Kok indak Bundo Kanduang, kalau istri apak nan lah jadi palito tuo ko, ibaraik oto ko Kijang tahun 82 ko. Tinggi kapalonyo tu. Ha, iya kan? Lah lamo. Jadi kok tabuak dindiangnyo, iya kan? Adilas. Tu didompor rancak-rancak, dicat jo metalik. Iya kan? Tu dicaliak aia radiatornyo, dipareso olinyo. Ka Jakarta, apak tanjakannyo lari je tu mah. Jan manuka-nuka oto je nan gaek ko lai. Setia sajolah jo Bundo Kanduang. Ambo doaan apak sehat sajo. Amin. Tapi mungkin nan paliang tuo ambo, ya kan? Kini lah masuak 73, kalau jo Masehi. Karano ambo lahia 10 Juni tahun 1952. Dengan Hijriah, tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372, hari Ahad. Jadi, jo Hijriah lah 75 nyo, Pak. Jadi, tahun Hijriah ko inyiak nak baso lah gaek. Tahun Masehi nyo pamudo, Pak. Tahun Masehi ko panduto, Pak. Alun siang ari lai lah nyo tuka tanggal. Tangah malam aniang tu urang mancilok jawi tu mah. Ya kan? Kalau Hijriah, matoari tabanam nyo tuka tanggal. Azan berkumandang, tanggal bertukar. Dan dia mengingatkan bahwa kita ini sudah sepuh. Kamu, Ristawardi, bukan 72, tapi sudah 75. Atau kau ndak mau ambo bini lah, Pak. Talingo pakak lo nan kida, beko nyo ariak-ariak se ambo di bini baru. Ya kan? Tu. Ya kan? Bialah mode ko se langkah ambo lapeh. Ko ambo jo Pak Abbas, sajak dari tanggal 1, tu ampek propinsi nan tatampuah. Ya kan, Sumatera Utara, Riau, Kuantan Singingi, Eh, Koto Singgi tu Riau kan? Alah, cek, eh? Ayo, Jambi. Oh, Sarolangun, Sungai Manau. Ha. Jadi Sungai Manau tu, Bu, dek ka jauahnyo, itu urang sinan ka pai ka Padang nyo lalu ka Kerinci, ka kampuang Pak Edi Rozal. Ka sinan lalu. Ah, itu Jambi, Kabupaten Merangin. Manga urang sinan manambang ameh. Jadi rancak-rancak rumah sinan. Ah, kaum muslimin, baru parak siang tadi pulang. Sudah tu, sudah salat subuh, bagolek sabanta, lah nyo jago lo dek urang SMA Limo Aleh, salasai sinan pai lo kamari. Tapi Allah lai magiah ambo sehat. Dari makan di rumah si Pajok. Ya kan? Rumah makan si Pajok. Ya kan? Itu makan jo puyuah. Puyuah tu kalau didabiah lah ndak bakaki, ndak batangan tu bantuak mancik tu bantuaknyo. Ya kan? Tapi ambo cubo lamak. Ambo tanyo, "Ko puyuah nan didabiah, ko puyuah batino ko?" kecek ambo. "Iyo," cek. "Ah, itulah tapek tu mah," cek. "Tapek sasaran tu," cek. "Bab itu, Pak, puyuah batino ko gilo balaki sajo," cek. Jadi, ibu-ibu jan ditiru induak puyuah. Ba induak puyuah tu, Pak Ustaz. Kalau lah sudahnyo batalua, nyo lari se lai. Ah, puyuah batino lah baitu se di ateh pamatang. Kama lah bini den tadi. Ari paujan talua ka diaraminyo ndak ado. Dek nyo maraso batangguang jawab, talua ko ado ka dunia karena kasih sayang mereka berdua. Ya Allah, beri saya kekuatan, walau ini ndak tanggung jawab saya, tapi istri saya. Beri saya kekuatan untuk mengerami. Jadi, apak nan ka tiru puyuah jantan ko saba. Ndak amuah bininyo maarami talua, inyo se maaram. Ya kan? Sambia maaram tu, Pak, nyo imbau jo bininyo. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini. Siang malam tu. Lai pulang bininyo? Lah manateh talua tu beko, lah baraja anak ko tabang, batanyo nyo, "Pak, awak caliak buruang lain, ado mama, Pak. Awak ma mama awak, Pak?" "Itulah nak, amang ilang dak tantu rimbong. Mati ndak jaleh kubua, kama ka apak cari. Saba sajo nak." Ndak ibo ibu mandanga tangih apak puyuah tu? Lai. Ah, jan ibu tiru parangai induak puyuah tu. Ya kan? Kama puyuah batino tu, Pak Ustaz, mancari laki tu, cek lai. Lah batalua lo jo laki baru tu, nyo lari lo lai. Ah, lakinyo nan itu lo maarami talua. Sampai mati tu karajo. Jadi, apak-apak kalau ado bakabun-kabun, mambarasiahan pakarangan, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Ya kan? Goreang sarupo lapau si Pajok tadi. Ya. Ba manandonyo, Ustaz, puyuah tu samo se bulunyo, bunyinyo. Kalau ado tadanga dek apak puyuah nan sarupo tadi, tu, itu puyuah jantan tu, jan apak dabiah. Sabab inyo manggantian bininyo maram. A puyuah batino babunyinyo. Sambia babunyinyo, kerdip mato tu ka puyuah jantan. Cir, cir. Cir. Yo gata nak tu lai. Puyuah tu. Bu, kita akan menyambut bulan suci Ramadan. Segala perbuatan-perbuatan yang akan menimbulkan dosa, hari jalan terus, waktu terus bergulir, badan kita semakin lemah. Tandanya apa? Bapak-bapak, ibu rela memberi nama organisasi ini Pelita Tua. Ya kan? Ha, Pelita Tua. Palito tu, kalau di Indonesia kan pelita tu. Ha, Palito Tuo. Artinyo awak lah mangaku awak urang tuo. Walaupun alun tuo bana. Iya kan? Nah. Namun demikian, hidup kita di dunia ini lebih pendek daripada di dalam kubur. Ya ndak? Nabi Muhammad dengan Masehi, umur beliau hanya 61. Dengan Hijriah, 63. Jarak kita dengan beliau lebih kurang 1.500 tahun. Sudah berapa beliau dalam kubur? Sudah 1.400 tahun lebih. 1.400 tahun dalam kubur, hanya 63 tahun di dunia. Jadi, masing-masing kita ini, Bu, kalau menurut saya, untuk hari peretongan manusia, hari kiamat ko lamo lai. Kalau peretongan manusia, bab itu. Tu kini lah mulai dibangun flyover di Sitinjau Lauik. Ya kan? Nah, kemudian bara banyak orang membangun jalan tol. Nah, jadi menurut manusia, lamo kiamat ko lai. Ya kan? Tapi menurut Allah, ndak lama lagi. Namun yang jadi masalah, kalau kito lai sarupo Nabi Muhammad, parangai awak, 1.400 tahun lah dikubua ndak awak. Ya kan? Nah, ini. Kalau pareman banyak doso, ndak salat, ndak sambayang, panggaduah laki urang, pelakor, nan padusi panggaduah bini urang, kalau mancaliak bininyo, titiak salimo, mancaliak bini urang, titiak salero. Acu itu parangainyo, mati 1.400 tahun diazab dalam kubur. Kira-kira bagaimana? Saya, mungkin semua kita bersyukur, untuang sajo kepada manusia dan jin tidak diperdengarkan azab kubur. Ambo raso, Pak, kalau diperdengarkan azab kubur, iya kan? Jan lai ka babini, makan se ndak muah. Ndak talok lai doh itu, se panjang tu, baa ka bini tu. Maretek badan tu taruih. Takuik. Nah. Tapi Allah ndak memperdengarkan azab kubur itu kepada kita. Jadi dunia ini tempat meninggal, bukan untuk tempat tinggal. Nah, ado kawan mambo maistilahkan, awak nan lah pensiun ko, Pak, itulah bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Apak-apak nan kapalo dinas, lai dinas jo ka Jakarta sajak pensiun ko? Ndak ado, ndak ado SPJ tu dah. Ah, kalau ado lo nan mambuek SPJ mangicuah dulu dinas 3 hari, buek 6 hari. Ah, tangguanglah nanti. Bapak-bapak itu. Itu ndak rahasio lai, itu adalah banyak nan tatangkok. Iya kan? Ah, kalau kini nan banyak tatangkok ko kapalo desa jo wali nagari. Dek sakali-sakali mancik pitih 2 miliar tu mungkin lah itu sajo. Ya kan? Hanyo pakai pitih ko. Masuak penjara. Ya kan? Ha. Sumatera Barat sajo, Bapak, 5 tahun ko, ah. Ya kan? Ndak abih dana. Tapaso baliakan ka pusat. Itu. Nyo baliak, baliak di Pak Mahyeldi. Kalau indak, bah, kama painyo? Ha, tu, bisa bakujuik. Jadi, berhati-hatilah kita. Kalau kito ko kalah pensiun, bah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ambo, ya kan, insya Allah, ambo PDIP jo, tapi penambahan daya ingat. Bab itu, badok sajo jamaah ko taruih. Kan jalannyo memori ambo tu. Iya kan? Kalau urang pensiun, baitu sajo di rumah, ha. Ndak ado kegiatan, ndak mau olahraga, kai. Iya kan? Lamo-lamo sarawa lapang, mak. Kok ndak sakik gilo, sakik gulo. Ha, mati leh. Saya ditakdirkan oleh Allah dalam usia tua, hampir 5 tahun yang lalu, dimasuakan urang wirid ko ka HP, kironyo ado namonyo utuik. Iya kan? Ha. Ya. Kalau bahaso Minangnyo kan utuik tu. Ha, ini ibu bapak. Iya kan? Akhirnyo urang gaek ko dikenal dek urang sabalik lai. Indak urang di Sumatera Barat sajo. Seluruh dunia. Nampaknyo urang Minang ko di ma se nagarinyo ni. Tanyolah jo Pak Edi di Pasar Sungai Panuah tu, ah. Ndak bara urang Kerinci tingga tu. Urang Piaman, ado sinan surau. Urang Maninjau, ado surau. Urang Bukittinggi, ado surau. Ah, surau dagang namonyo tu musajik nan dibuek dek urang Minang. Kapatang ko ka sinan lo ambo liek, Pak, ulang tahun nan ka-100. Musajik dagang tu. Yo, diundang ambo dek urang Minang di Sungai Panuah ni. Ha, tu. Jadi, di ma se, kalau ado lah janjang ka bulan, ha, urang Minang pai ka sinan. Nyo galeh sate sinan. Atu parantaunyo urang Minang. Jadi, nampaknyo ceramah-ceramah nan masuak YouTube ko, dek urang Minang nan di Surabaya, urang Minang nan di Makassar, urang Minang nan di Lombok, di Bali, atu sesuatu nan baru dinyo. Ko sia ko lah Ustaz Kalera ko, ceh. Ya kan? Kito undang lah nyo, ceh. Ha. Ya kan? Ha, diundang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, di Kalimantan, Bu, nan maundang ambo tu anak-anak mudo, karajonyo bisnis baro. Kaum muslimin, turun dari pesawat tu, hanyo dukuang ambo ka oto Alphard. Nyo dukuang ambo samo-samo, hanyo naiak ka oto Alphard. Lah bantuak urang lumpuah ambo tadi. Nah, ceritonyo. Nah, siapa yang menggerakkan itu? Allah. Nah. Aku koko kami 20 hari ndak pulang. Kalau ado jo ibu, lai ka sanang atinyo tu. Ko babini udah den ko di Riau, ndak pulang-pulang. Tapi Allah mangatur baitu. Ambo dipiralkan urang ko sajak ibu ndak ado. Iya kan? Apak Bas ko dek pai jo ambo, Bu. Tiok hari bininyo nelepon, sakali tigo kali sahari. Ambo se mampamanangan. Lai adonyo, Del, nyo jo Buya, Del, jan ragu lo, cem. Ha, itu. Dek suaminyo ganteng ko mungkin. Bu, sadang mangaji duo kali se ambo dulu kutiko ibu iduik. Urang rumah ambo iduik, mangaji duo kali. Dulu ambo kan jo Honda se pai mangaji ko nyo. Ka Bukittinggi, ka Padang Panjang ko mancilok jo ambo jo Honda mah, umua-umua 45 tu. Iya kan? Atau ambo pulang liak. Hanyo tagak se di kain pintu tu. Baa nak lalok, Bu. Cameh den jo Uda kok jatuah ke di jalan. Uda tu laki den. Ha, tu. Ha, itu ibonyo jawab. Kalau ujan-ujan hari tu, hanyo tagahan ambo pai mangaji. Jan pai lo lai Da, hari ujan. Adek patuah jo inyo, ndak pai ambo tu doh. Ampia ari ka magrib, tibo telepon. "Ustaz, balun nyo tibo," cek. "Ari ujan," cek. "Ndak ado ari ujan siko doh," cek. "Ujan di Limau Manih, di Palinggam indak." Ah, bisuak-bisuaknyo, doaan se Uda salamat di jalan yo. Ah, pasang mantel. Ambo alun baelem urang lai, Bu. Ambo lah baelem tu. Di siko ko kain saruang makabean, samo jo pejuang Palestina. Ndak ado kanai angin tu. Ah, ari ujan tu nyo iriangan ambo kalua dakek pintu paga tu. Ambo caliak bibianyo manggarik-garik tu. Antah mandoanyo, antah bapantun. Ya. Kok bapantunnyo kiro-kiro baitu pantunnyo mungkin. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh Uda baujan-ujan. Ah, itu nan tak ado kini lai. Bu, bini ambo tu rancak. Manuruik mato ambo. Ambo ndak mintak kesepakatan jo ibu doh. Ibu ndak mangenal inyo doh mah. Ambo kecek lah ciri-cirinyo yo. Iduangnyo co dasun tungga. Antaro mancuang jo pesek. Bibianyo tipih asam sauleh, giginyo putiah aluih-aluih. Rambuik garitiang galak bapiciang. Ambo caliak kama ambo pai, ndak ado padusi bantuak inyo tu. Ya kan? Ah, itu nan tak ado lai. Lai dapek di ibu pantun urang kamatian bini? Ah, bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek kamatian bini. Nan takana tu nan elok-eloknyo sajolah, Pak. Kalau lah kamatian bini tu. Ya kan? Nan buruaknyo takana lah. Ha, jadi dek ambo lai diundang urang wirid Ilia Mudiak ko, terhibur jo ati ambo mancaliak urang banyak ko. Nyo serius ko, ado nan lalok ciek-cieknyo. Ya kan? Sadonyo mandoaan ambo, kecek protokol, mari kita doakan Buya Ristawardi ini selalu sehat walafiat. Amin, kecek jamaah. Kan makbul tu kan? Kok ado nan ka manyumpah ciek-ciek tu nyo. Dalam ati lah tu. Nan ka mati je lah ustaz ko capek. Aden tu nan nyo sindia dalam kaji. Ciek-ciek tu. Jadi apa persiapan kita? Saya lihat ya, dari spanduk-spanduk ini di tepi jalan, "Marhaban ya Ramadan." Kalau ado ustaz nyo panggia mangaji, "Tarhib Ramadan." Nah, kan begitu. Apa persiapan kita yang pertama? Membersihkan hati. Agar hati kita bersih, kita tinggalkan tiga dosa besar yang dilarang dalam surat Al-Hujurat ayat 12. Apo doso gadang dalam surek Al-Hujurat ayat 12 tu, Pak Ustaz? Supaya hati kita jangan kotor. Karena Ramadan bulan suci, bulan pembakaran dosa, bulan penuh berkah dan rahmah. Ya kan? Ha. Pertama, berburuk sangka kepada orang. Ada ayatnya? Ada. "Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann." Tapi meninggalkan ini berat. Makanya yang diajak oleh Allah hanya orang yang beriman. Samo jo panggilan puaso. Ya kan? "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus." Puaso tu apo nan barek, Pak Ustaz? Ndak barek ka doh. Ndak marokok, ndak baa kami nan parokok. Ndak makan, ndak baa. Ndak barubuangan jo istri siang hari, ndak baa. Yang berat itu mempuasakan hati dari buruk sangka, mempuasakan hati dari ujub, mempuasakan hati merasa tidak enak dengan orang lain. Itu nan barek. Sudah tu mempuasokan lidah untuk mancukia-cukia kesalahan urang. Itu nan barek. Iya kan? Buruak sangko ado nan buliah? Ado. Buruak sangko ka sia? Buruak sangko ka diri awak. Bia ambo tu tiok ka manyanduak gulai, Bu. Kalah kanyo ka tangan ka awak lah tu. Anyo ambiak jo sendok ketek lo nyo latak ka tapak tangan. Ambo tanyo lai, sajak pabilo bia pandai manggulai ko? Alun masuak SD dah lah pandai, cek. Iya kan? Tapi alun picayo jo gulainyo tu dulu lah gaeknyo. Nyo bitu-bitunyo dulu. A nan cubo, Bu? Garam. Ah, itu buruak sangko ndak? Buruak sangko ka karajo awak. Supayo karajo nan ka datang lebih berkualitas. Samo jo urang di kantua mengoperasikan komputer, laptop, sabalun nyo print, nyo pareso tulisan tu ciek-ciek. Tu buruak sangko namonyo. Tapi untuak kebaikan awak. Nan tak buliah buruak sangko tu ka urang. Ni, iyo, bulan Rajab patang awak kan pai baralek, iyo ni, iyo. Ni, ambo danga kaba, lah baranak sinan dulu. Iya kan? 2 bulan baru lah baranak sinan. Kabanyo dahulu bajak dari jawi. Ini, paralu ndak disabuik itu? Eh, ndak. Ndak ado sangkuik pauiknyo jo awak tu. Iya kan? Nah, kalau ada jadi korban buruk sangka orang lain itu kita, jangan marah. Inyo mangecek tu sapanjang muncuangnyo tu nyo. Kalau mangantuaknyo itu sajo lah. Iya kan? Karena itu akan mengotori hati. Hati itu pelita dalam tubuh kita. Ya ndak? Sadangkan urang Minang, saya mangecek, gapuak no urang tu kini, yo, Pak, iyo, ati no sanang. Deh, ibu tu lah kuruih bana, kini tingga jangek pambaluik tulang se lai. Iyo, nyo sadang hamil, lakinyo babini cek lai. Makan ati je. Onde urang pai baralek ka patang ko, marapulai lah umua 75, anak daro umua 19, baa ko amuahnyo tu, nyo kanai ati je. Jadi hati. Dari mana orang kita mengambil itu? Dari hadis Nabi. "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh manusia ada darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku itu, baik seluruh tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak dia, rusak seluruh tubuh. "Ala," ketahuilah, "wahiyal qalb," dia hati. Jadi hati ini harus dibersihkan sebelum kita puasa Ramadan. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau urang ka mamparakek kayu, nyo ampaleh lah ndak? Iyo. Ndak lakek beko parakek tu, hanyo ampaleh supayo licin. Sarupo itu juo ati awak. Nah, yang sering mangotori ati tu itu. Nan kaduo, mancari kasalahan urang lain. Dalam hidup ini kita disuruh menghitung diri, bukan menghitung kesalahan orang. Ya kan? "Wala tajassasu." Ya kan? Di sibuknya kita mencari kesalahan orang, lupa dengan kesalahan diri. Siapa yang akan kita tiru, Pak Ustaz? Nabi Adam jo Siti Hawa. Pak, Bu, Nabi Adam jo Siti Hawa kalua di sarugo, sia nan manggaduahnyo? Tapi disebutkan dalam ayat, ya setan. Jadi setan itu, Bu, baa kok ndak iblis dikecekan dek Allah manggaduah Nabi Adam? Iblis tu induak angkangnyo, anak buahnyo setan. Setan tu tadiri dari duo makhluk. Pertama jin, kedua manusia. Jadi nan jadi setan tu nan aluihnyo jin, nan kasanyo manusia. Lai ndak salah Ustaz tu, ndak. "Allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jin." Nah, nan manusia jadi setan ko nyo paluih namo dek urang awak, provokator. Tu, Pak. Provokator tu kan ndak ado mambisiakan nan baiak tu doh. Dima urang nak ka lago pagai. Atu nan provokator tu. Atu lah jadi setan tu. Setan yang mana yang menggelincirkan Nabi Adam, ya kan? "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Dari susunan ayat tu, Pak, mana yang duluan sifat fujur dari sifat takwa? Ah, sifat fujur itulah sarang setan. "Fa alhamaha fujuraha," baru "wa taqwaha." Sifat takwa kudian masuaknyo. Sifat fujur dahulu. Sabagian awak sifat fujur ko nan tapupuak sampai mati. Sahinggonyo ndak sambayang, indak puaso, padu ayam, ya kan? Baburu. Ya, banyak karajo nan ganjia-ganjia. Itu sifat fujur se nan mandominasi di badannyo. Ya kan? Jangan sampai sifat fujur itu yang menguasai diri kita. Bu, ma nan dahulu Siti Hawa tagoda jo Nabi Adam? Ah, tu mangkonyo hawa nafsu. Ndak pernah ambo mandanga ulama manyabuik Adam nafsu, ndak ado. Jadi yang ada hawa nafsu. Ya kan? Jadi perempuan yang tergoda dulu. Nabi Adam baa mangko kalua lo dari sarugo, dek ibo ka bini lai. Nyo manangih, itu sanjato padusi ko aia mato buayo. Iya kan? Bu, buayo iyo ado aia matonyo? Ado. Tapi ndak aia mato tu doh. Paluah. Buayo tu kan kuliknyo taba. Ndak bisa paluah kalua di kulik tu. Ah, jadi malalui mato. Di kok nampak buayo mailia-ilia aia matonyo tu, ah, jan ibu resek, ah, nan batangihan jan. Nyo makan ibu sakali. Ah, tu nan namonyo aia mato buayo, Menipu. Dapek-dapek sajo urang awak kan. Mancaliak bini manangih tu ibo Nabi Adam. Sabab bininyo tu nan Siti Hawa tu rancak. Ha, jua bini lai. Bini tausia, pakaian sarugo tangga, iya kan? Tausia ka dunia, awak tingga di sarugo surang. Hanyo bitu lo dek Siti Hawa ko, Dadam. Lai sampai ati Dadam ambo ka dunia, Dadam siko surang. Ah, kecek Nabi Adam, kama loyang babelok, ka sinan lilin bamain. Risiko kito samo tangguang, baiko awak mintak ampun ka Allah, tu ba awak lah sasek. Nyo makan lo dek Nabi Adam, Pak. Tapi dek inyo nabi, inyo laki-laki, pertahanannyo kuat. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Ha, tu ngko bajakun, Bapak, Pak. Wali kota bajakun, asisten bajakun, staf ahli bajakun. Jadi, kita bersihkan hati, baik dalam berumah tangga, ya kan? Baik dalam apa saja. Karena bulan suci adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah. Kalau benar-benar kita membersihkan diri, berpuasa penuh ikhlas dan perhitungan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Jadi, Nabi Adam kutiko lah basalah tu, ndak ado nyo manyalahan setan, ndak ado nyo minta ampun tu. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal." Lai ado tasabuik setan dalam? Ndak. "Kami lah maniayo diri kami, ya Allah. Kalau Engkau ndak maampunkan kami, ndak kasihani kepada kami, jadilah kami orang yang merugi." Sentuhan-sentuhan hati yang seperti itu dengan kalimat lidah nan nyinyia, itu nan disukoi Allah. Jadi, tetaplah kita minta ampun kepada Allah, meniru kakek kita Adam. Jangan kita suka mencari kesalahan orang, carilah kesalahan di diri agar kita bisa tahu diri, agar kita jangan lupa. Nan kecek awak, awak lah elok bana. Kiro awak ndak elok. Ha. Nan katigo, supayo ati jan kumuah, ari ka bulan Ramadan, jan mampabincang aib urang. Walaupun urang tu pakai aib, ndak usah dipabincangan, ditutuik se. Kalau urang bukak aib urang, nyo bukak lo dek Allah aib awak di akhirat nanti. Aib di dunia, saketek urang mangatahuinyo. Aib akhirat, kamera CCTV Allah tu sabalik. Di akhirat tu nampak dek urang sado. Iya kan? Nah. Ibu bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Ado dulu rajo, anak buahnyo ahli hikmah. Tandanya ahli hikmah orang itu, namanya diambil oleh Allah menjadi nama Al-Quran. Siapa beliau itu? Luqman. Kan ado surek Luqman, kan? Ha. Baa Luqman tu mangko amuah Allah, nyo ndak nabi, nyo ndak rasul. Baa mangko ado surek Luqman? Luqman tu, bapak-bapak, nan nyo aja ka anaknyo pagi-pagi tu, anaknyo lah mulai baraka tu, umua 7 tahun, ya kan? Manga? Akidah. "Ya bunayya, la tusyrik billah." Ah, itu nan nyo aja partamo. "Inna syirka la zulmun azim." Oh anak ambo, janganlah engkau mempersekutukan Allah. Ya kan? Sesungguhnya itu adalah kezaliman yang besar. A sia kiro-kiro urang nan mananamkan itu ka anak kini, itu nan partamo. Ya kan? Pagi-pagi kito danga induak-induak ko manjago anak, "Jago nak, talek ang sakolah beko, mandi lai." Ubah paradigma tu lai. Bagaimana? Bangun nak, kita salat. Dikalatiakan aia ka mukonyo. Kalau anak jago di jam untuk salat, lai mungkin nyo talek sekolah. Karena Islam agama disiplin, menghargai waktu. Di kalau anak kita bangun subuh, dia salat berjamaah bersama kita, indak ka taleknyo sekolah tu doh, Pak. Tapi bisa makan mah, bisa minum. Ah, kabanyakan urang indak. Nan nyo jago pagi tu talek ang sekolah beko, indak salatnyo doh. Jadi, itulah Luqman. Ya kan? Tu nan nyo aja ka anaknyo lai. "Wa bil walidaini ihsana." Dengan kedua orang tua engkau berbuat baik. Tapi induak samang si Luqman ko rajo. Rajo tu mamarentah adil, elok ka masyarakat. Cuma nan inyo tu nyo sangko rajo inyo nan paliang hebat. Rajo nan lain nyo pagunjiangan. Itu se kasalahannyo. Kalau mamimpin nagarinyo santiang. Si Luqman ko tahu bana, pi baa ka mangeceknyo induak samang awak. Iya kan? Induak samang awak manantang matoari beko. Tapi ado sifat rajo ko nan rancak kito tiru ciek. Lain apo ado? Nyo hemat, Pak. Kalau lah masak samba di bininyo tu, ndak ado nyo makan tu, nyo cium se. Alah masuak aroma samba tu ka iduangnyo, nyo suok se nasi lai. Jadi sambanyo tu tahan. Kalau tatiru dek itu kan ndak gadang lah biaya iduik. Tapi itu namonyo sampilik kariang. Tanyolah jo Ajo ko. Ah, ciri urang sampilik tu, Jo. Ari ujan payuangnyo kapik. Wee takaja ondanyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini, lalok wee di musajik. Wee sorang bana, salalok di musajik. Bu, sakali si sadar rajo ko. "Man, yo, Pak, kalau mati ambo, Man, tu manyumpah lidah ambo ko ka ambo." "Bab itu, Pak, dek ndak ado ambo makan samba lamak. Pado pitih ambo, ba. Jadi, ba pangana, Pak?" "Bueklah ambo samba lai, Man. Ndak manakah mode ko ko doh." Ya kan? "Ah, bahannyo, Pak?" "Hati jo lidah." Ya kan? Pai si Lukman ko ka los dagiang, bali ati jo lidah. Nyo santiang mamasak kalio ko. Urang zikir tapangaruah ni. Lah jaleh urang kusuak zikir tu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Babaun kalio Lukman ko bitu, cek urang zikir leh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndak konsen urang tu lai. Di ma urang mangalio. Nyo tanak bareh anak daro nan sokan super tu. Nyo basuah jo aia pandan. Ya kan? Nyo rawik nan timun. Nyo buek samalado batanak minyak. Anyang pucuak kalikih. Tabik paluah rajo tu makan. "Man, lamak bana kironyo kalio ati jo lidah ko yo, Man. Manyasa den nan biaso mancium-cium sajo." "Iyo lamak, Pak. Iyo, Apak catat di buku agenda, Pak, yo. Jan lupo, Pak. Lamak kalio lidah jo ha." Iyo, nyo catat di rajo ko. Sudah tu dapek rajo ko buto katarak. Ndak mancaliak mato. Iyo kan? Taragak lo nyo jo kalio ko baliak. "Man, ambo elek yo, Man." "Jadi, Pak, ako kesempatan maaja Apak ko, Mak, cek ko, Man. Maaja jo parangai ko, Pak." Baa caronyo dek Lukman ko? Lai nyo bali jo lidah jo ati ko, Pak. Tapi nyo abuih sajo aia sapadeh. Iyo kan? Nyo agiah daun salam. "Lah masak, Man?" "Alah, Pak." Baitu nyo cubo dek rajo ko lansuang mutah. "Ang karajoan den yo, Man." Lansuang Lukman ko manangih. "Ambo ndak mangarajoan Apak doh, Pak. Ambo ibo jo Apak. Apak suko mamburuak-buruak rajo lain, tapi rakyat Apak cinto ka Apak. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak. Lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari. Kok lah rusak lidah jo ati, binaso kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Dek lidah bisa urang carai, dek lidah tasambuang silaturahim. Iyo ndak? Ah, tu mangko lidah tu pagunoan ka nan, ka nan elok. Itulah persiapan-persiapan kito manyambuik puaso. Doanyo ambo sehat, yo. Ambo doakan pulo grup Palito Tuo ko sehat. Diberi oleh Allah rezeki yang berkah. Pensiun bisa untuk hidup, tapi tidak bisa meniru gaya hidup. Jadikanlah rumah tangga selalu bahagia dengan suami menjadi kakek nenek, agar anak, menantu, dan cucu kita dijadikannya kita public figure. Kalau nan tuo nan lah marusak rumah tanggo, baa nan ka nyo tiru di anak. Saya doakan Bapak Ibu akur saja. Kemudian kita bantu pemerintah Kota Padang Panjang. Ndak bisa pemerintah jalan sendiri tanpa bantuan masyarakat. Berkolaborasi dan bersinergi. Ha, kalau bahaso Minangnyo tu, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Ha, bahaso Piamatnyo nan tadi tu. Ya kan? Ha, ya kan? Ha. Kemudian, kalau ado nan salah ambo baco, Pak, itu samato kasalahan ambo. Ambo minta maaf ka grup Palito Tuo. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Nan bana sadonyo dari Allah jo Rasul. Iyo, Bu? Lai ibu-ibu maagiah maaf ambo? Lai. Ibu-ibu nan lalok ayam tu lah ambo agiah maaf. Ya kan? Itu ndak sabana lalok tu, lalok ayam tu. Nah, buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai. Ambo baliak lo ka Padang lai, karano ado lo tarhib Ramadan beko di Padang. Banyak maaf. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.